Já, og þetta glott, þetta hæðnis glott og þú skalt bara haga þér hér eins og siðmenntaður maður og vera kurteis. Þú skalt vera kurteis innum minn. Ég eiganda þessu húsi og ég byggði þetta. Jú, ég byggði þetta hús með eigin höndum. Þú ert ekki að sýna sögunni virðingu eða honum sem innfættum íbúa hérna virðingu. Komdu þið bara í burt. Þið eru ekki að sýna lögmætum eiganda þessar hús virðingu. Ég lögmætur eigandi þessa hús. Hver það þá? Íslandsbanki? Þú? Tengdafaðir minn fyrirverandi. Auður hún fyrir. Já, er það vinur, ert þú vinur Óskars, pabbenna? Nei, ég bara lögmaður. Já, þetta lögmaður, hver pantaði þig? Má ég spyrja þig? Hver pantaði þig? Má ég spyrja þig? Hún hefur alveg pottitt ekki pantað þig. Er auður á staðnum? Nei, hún hefur ekki pantað hann, hann komið hér í umboði föður hennar. Já, þetta liggur að. Er það rétt? Þetta eitt brönd og svíblíðið viðbóð. Þarna kemur tengingin. Þú skilur það að Þú sér hæðnisglottir. Þú sér glottir á hennum. Eðlilega sér hann hérna samkvæmt, þá húsráðandi hér reið. Og hann þekki máli líka. Þú ert að segja okkur að það sé margir þræðir í málum. Allt í lagi, við skulum fara yfir það í rólegheitum. Þá skulum við bara semja um hlutina. Við skulum ekki landa hérna. Íslandsbanka vaða yfir heimilega skítunum skonum. Er fulltrúi frá Íslandsbanka hérna? Ert þú Íslandsbanki? Þeir eru fræðir. Og tryggingamaustir, þetta með annan veðri. Hún fyrir að þið vita alveg hvað gjaldur. Þessi lögmannsnatti hér með þetta hæðnisglott hér, hann alveg pottitt á þeirra lögum. Því hún auður hefði sko aldrei ráðið svona hann kjána. Hún með lögmann sem heitir Magni. Það hennar lögmann. Það veit allir hún veit líka hverju hún fyrir að það. Já, það veit allir þjóðin hverju hún fyrir að það. Hvað gera við skuldavanda heimilanna? Hvernig má selja bara eignirnar fyrst og fara að laga síðan eftir það? Ég geta verið að tjá mig með þetta. Ég bara, eins og segja, ég lögmaður Auðar Hundfjörð sem á þetta hús. Þetta skilnaðarmál. Hún flutt úr þessu húsi fyrir langa löngu. Hennar eigur eru haldnar í gíslingu á þessum manni. Hennar eigur. Þannig að ég myndi nú svona bara. Hann hefur verið alla ævi í þessu húsi. Áttu við að hann hafi keypt hana með þessu húsi eða? Þetta var hans æskuheimili. Hvað ertu að reyna að segja? Talaðu bara íslensku, ekki vera með svona einhvern lögmanna kjaftaði hérna. Veitu, þetta er Íslandslögin sem gildir fyrir Íslendinga eins og sá við alveg hérna. En við viljum bara vekja athygli á því að það er verið að selja hús áður að það búið að ganga frá. Að svafa mál skuldir heimilana. Skuldir heimilana eru mjög slæmt mál í hefðiskeið. Já, hvernig getum við langt? Ég er mikið að hjálpa fólki greiðslöðurinn, ég þekki þetta mjög vel. Já, en það... Þeir eru ekkert að kenna verið það. Þurfum við ekki að vita lausnirnar þegar í boði fyrir okkur áður að sjálft undan okkur? Og við getum ekki tekta því að landið er runn og engin vinna og engan tekið. Það lágmarkað sig gengi frá hvað í boði fyrir heimilin áður að það selt undan. Þetta engar eðlilegar aðstæður. Við í heimarnarliðu styðjum það að fólk sé ekki borið út og sama hver það er. Allir eiga sína sögu. Og þetta eru bara handfæring. Hvað er saga þessu húsi líka? Hvað er saga þeirra? Það er sjálfsögur. Það er saga heilja fjölskyldu. Ég veit ekki hver ég er, og ég hefndur svo sér. Við viljum fá að sjá skilvík. Það er lögum samkvæm. En þú lítur líka, skilja, það er brot á rétt þeirra sem vilja bjóð í húsið og aldrei það hérna. Já, ef við mögum fara inn að þá erum sjálfsagt að fara inn. Hvað tala því? Segir þið það fyrst hverjir erum við? Þú voru að virða réttindi allra Íslandsbanka. Hér er Þórir frá Íslandsbanka, ég nú var nú að koma. Þetta er Þórir frá Íslandsbanka, gefum hann. Á hann engar rétt á það bjóð í húsið. Gefum hann gott bú. Það geta allir bóðið hér í húsið. Já, ekki fólk fær ekki að fara inn, ég meina þú lítur að sjá það. Já, tekur sér borðarnir. Ég það ekki spyrja mig. Hvað er hann? Já, viltu leggja fram, hann óskar eftir hérna, sá sem á lögheimil hérna, hann óskar eftir lista með þeim eigum sem haldið í gíslingu. Ert þú að halda þig fram að... Nei, heyrðu, býtu, þetta hlutur að geta það. Hann býr hérna þessi dagar. En þarf ekki að ganga frá hvaða lausnir eru fyrir heimilin áður en bankarnir og fjármálastofnanir taka? Ef þú heldur þessu fram að hann haldi einhver í gíslingu, þá skalt þú koma með lista ef við þær hérna. Það fyrir tekið á sögum og stekkið hann. Gerðabankir í Íslandsbanki. Og hvaða ósvífni er þetta? Sýndu manninn þá kurteis að koma inni. Sýndu honum manninn, við hérna fjölsöðum. Við getum bara komið gegn framvísum skýrtinn. Sjáttu bæinn. Já, það verður allir að koma inn. Það er bara einn. Og bara einn maður. Ertu búin að tryggja það að þeir séu það? Allir hér sem að vilja koma inn þá. Ertu búin að hann er búin að bjóða okkur sko? Já, það er allir að koma inn, sko ekki bara ég. Hjörtur er búin að bjóða okkur allir minn sem eru hérna á vegum heimavarnarliðsins. Þú ert að bjóða þessu minn.
Segðu okkur hverju máttu bjóðin, en þú ert velkominn. Hér frá Íslandsbanka, já, og Hafnarfjarðarbæ og annar. Hafnarfjarðarbæ, heitir? Ég myndi vilja reyna að semja við Íslandsbanka með tryggingavinnstöðin, tryggingavinnstöðin og... Ég myndi allavega vilja setjast í samtum. Við erum með miklar... Já, við erum með það sem þurfum. Allt hvað kann ég ekki um mann. En þú tryggir það, hann sé lögmaður eigenda. Já, sýslumaður tryggir það. Mann eru alveg fullkomlega viljugur til að semja við. En eigum við þá ekki öll að koma inn og þá skulle við bara koma inn, sko.